मियोइबसिंगना माल सान खुदिंगमक्ता हराम हलाल की परवा तौरक्लरोय नुंगसिरबि चिलिनावसिंग ngasi khoi hadis khara punna khangminase Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumbana aranba kasam chargo mal san leirabadi qayamat ki numitta Allah taala ne yengbiro huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumbana baitullah sharif to yankhairak tawap tawrabadi mahaki guna loina kokpi gani haibadi pokpada ngairiba angangum oigani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbirame kana agumana thamoi sengna kalimata yap sollabadi qayamat ki numittu aigi safat yaugani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbirame zamin gi asengba isingdi zamzam gini masibu toina thaklabadi ana ayaktagi Allah na kokpi gani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbirame miyoiba ama oina namaz sondrabadi mahak islam da saruk yaudri amasung wazu yaudrabadi namaz oide Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbirame amamba matam da masjid ta chattuna namaz solabadi adugumba miyoi adu qayamat ki numittu nur gi haraw paujal fangani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbirame adugumba miyoi adu jannat chatloi kairoi leikaibu thinanaba sillibo awa anada hanna yengnadrabadi Qur'an na sumna takbiri kana agumna guna tawraga khangjadaba amada maral amadi badnam tawbire adu oirabadi khangu maral sijinnaba hotnariba miyoi aduna guna khudingmak fangani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na takbiramme kana agumna farz namaz matungda subhanallah kuntrahum doirak alhamdulillah kuntragum doirak Allahu akbar kuntrag marirak solabadi mangonda awa ana amata leihalloi haina takbiri Qur'an da sumna takbiri polam khudimak hena sijinnaba yade madu israf kawi fuzul kharsa tawbisingsu Allah na paamde Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumna fajr namaz solabadi mahakpo Allah na sen nabiragani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame anjir yamna chaw maramdi lu tong naba fahanbada amasung atay da kanagani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame matam ama ikoi dana laklagani miyoibisingna mal san khudingmakta haram halal gi parwa tawraklaroi Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumna guna tawrure adu oirabadi wazu tawthoklaga namaz solaga Allah da kokpi na ba haijakadabani Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirame tha khudingi numit humni roza helabadi punsi chuppa roza henbagi sawab phangani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumna Allah na yabina ba khakki nong maroza helabadi Allah taala na mahakpu dozakh tagi sahi humfutaragi lambi lapthok hanbigani Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame Qur'an sharif toina solo qayamat ki numittu Qur'an na mahakti aigi marubni haina safat tawbigani Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirame kanglub khudingmakta fitna fattab wakal amamam loina lay aigi ummat ki fitna asi malne Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirame jannati singi makokto taas gi tupi amamam upigani maduna kayagi matik ngangadage haibadu numita famdagina thokpham phaw ngangani Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirame kana agumna darud sharif amuktang solaklabadi mahaki mathakta rahmat tara guna tara kokpigani darja tara wankad hanbigani haibir Hazrat Jabir ibn Abdullah na haibirame Huzur sallallahu alaihi wasallam na takbirame musalman lairba singnaw ina khunbadagi sahi nifu hana jannat chatkani
Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirami. Mama mapane yabidraba machasingi namaz kubul oiroi haibirami. Quran da Allah na takpiri. Dunya gi punsi asi numit kharni gini. Asengba punsi adudi akhirat ni. Nungsiba Rasool sallallahu alaihi wasallam na haibirami. Qiyamat ki numittaw Allah na haibirakani. Dozakh tagi momin sing adu khandorak o. Huzur sallallahu alaihi wasallam na haibirami. Kanagumna thamoi sengna yatim gi makokta nungsina nan thabirabadi samkhong khudingi neki pibigani. Quran da Allah Ta'ala na hukum tawri kanagumgi amanat changlabadi madu athubada pithokhigadabani. Allah Ta'ala na khudingmapu hai jakri bakhar asido amal tawbagi pangal thawna adu happy boysano.